Hone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai, louwe lala. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Ogost 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamám nosoli asoli Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri Ruáinga koumi hóbor, ehón ehón duniya bórot ar hás gorí Arkanot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, zubanottú hotá ekkán hoibár age hoiyekbar báfon nan beci zoruri. Zubanottú niyoillé de hotá, bondukottú niyoillé de guli wafes loi nofaré. Hétolla zubanottú niyoillé de hotá ki maincólla tir bonibó, tir íba foriyaré zohóm bonibó, naki maincólla dabai bonibó, yiánoré hámaka báfon sa. Aijjar foila hóbor eide, 16 tarík 2024 din íba Ruáinga koumolla bóliyaré uggúa tariki din, ze dinor mazé óiye de ham yar age Ruáinga koumor tarikor mazé ói nofaré. Kiyólla? Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé 1 miliyonor uore Ruáinga bái boinain ókkol asé, zetará gelde 8 bosór lóti óiye Arkanottú híjrot gorí Bangladecór mazé aiccé, intizarot asé arekbar nizor górot, nizor wotónot wafes hók loiyaré zaibolla, híjrotottú faida goríyaré. Yiánor uore Arkanot zaibar raábar bonibólla, Ruáinga koumor hók loibólla, lidar bonibólla bóliyaré tekriban 1 miliyon foijjonto asé de Ruáinga bái boinain ókkole ekkán rasta tuwai faiyé gelde 8 bosóror mazé. Rasta yían óiye de Mok Borma ducmonor muúntu ar duniyar muúntu nizor hotá nize hoibólla bóliyaré uggúa Ruáingar nomaindegir dhái, ziba lidar ar rahábar kaid bonibólla bóliyaré bút gorí elekcon goríyaré uggúa Global Ruáingar Lidarcip Yuniyon bonibólla bóliyaré yar 9 mac age lótiyaré bicí bicí kucíc ókkol goijjé. Kucícor mazé bicí dhoilla rekaut ókkol, bicí dhoilla purbagonda ar fitina ókkol foida óil, ziínor mazé ekzone arekzonoré háraibólla, ekzone arekzonoré muúntu aitó nodibólla bóliyaré Ruáingar háisiyot hísafe bicí dhoilla kucíc ókkol goijjé, tamám kucíc nakamiyab óiye. Ar hodún maincé somaji nomainda ókkole bicí kucíc ókkol goijjé, mouka yiánoré Ruáingalla hamot aibólla, faida gorí faribólla bóliyaré hítarar kucícoré Allaye kamiyab goijjé. Allar torfóttu ekkán hodún maincólloi Alla razi óide óit fare, manúic híin kamiyab óiye, ar hodún maincólloi Alla naras óide óit fare, híin kucíc gorí baade yó kamiyab noó. Yiánor mazé goto 2 mac age uggúa elekcon komicon boinné, elekcon komicon híbaye tekriban 3500 maincóttu muktalif kemor mazé asé de, kemor sarbara ókkol, mazi ókkol, alem ulama, muhaddes, mufti oti, ar mastor ókkol, estudent ókkol, ítaralloi miliyaré bút híbaré intizam goijjé. Tekriban 3500 maincóttu 500 manúic uggúa baiccé, maincóttu basiyóre tekriban 50 zon uggúa kendidet baiccé, héttu arekbar EC membor hísafe 41 zon uggúa loiyé. Ehón EC membor zetará 41 zon asé, hítarar hañsé pawar nuaiyé, aijjó elekcon komicon ziba 10 zon 11 zon asé, hítarar hátor mazé asé. Zeéñtte EC komitir mazé aái zaibógoi, hééñtte EC komitiye fáisala goríyaré gotá hailla din búthor mazé fañssúa Ruáingar yut nojuwan bái adde boin uiththé, hítarar átor mazé pawar aibóu de. Ehón siríf bút loiyaré ítarar nam lis kendidet accíl de héttu hítara elekconor mazé kamiyab óiyaré bec adde hom bút faiyaré bec kom óiyaré ítara Ruáingar uggúa nuwa jenereconor bútottu, yut juwan jenereconor bútottu lidarcip óibolla bóliyaré foila ek lombóror mazé zibá bec bút loiyaré ciyarmen kaid raábar boinné híba óiye dé janab Mistor Moulana Soiyedullah, dui lombóror mazé Mistor Jahangir, tin lombóror mazé Mistor Kimong Rofik, sair lombóror mazé Mistor Suhaib, fañs lombóror mazé Mis Sajida, uggúa Ruáinga boin. Itará fañsó zon 6 mac baade baade ciyarmenor zagat aibóu. Foóila cúrur mazé zibá ciyarmen óiye íba óiye dé Moulana Mistor Soiyedullah. Sá macálla sódor boinné dé uggúa Ruáingar youth nojuwanor bútottu leadership zibá Ruáinga koumottú bicí zorurot óiye, yiánor uore Ruáinga koume ekkán ummid raikké dé. Foóila ek lombóror mazé muhajirin Ruáinga kemoti ar duniya bórot asé dé Ruáinga koume ítararé mubarek, congratulation diyé, ar hítararé ummid raikké dé uggúa youth generationor bútottu. Ze tarár sukór uore 2012, 2016-17 ar 2024 iín beggúlun dikké. Hétolla hítara ze hammán goríyaré Ruáinga koumor azadi, Arkanor hók ar Ruáinga koumor katil, ducmon, mujrim ókkol Mok Bormá hítararé duniyar insáfor fáñcir mazé aníbolla ar fottí tobkar ziín Ruáingattú lage dé fottodinna zoruriyat sámaji ham ókkol asé, ar duniya bóror mazé tamam Ruáinga hon hon decór mazé hon hálotot asé, iínor hóborgiri raká óiti, ar hás gorí Arkanor mazé Ruáinga koumor hókolla nizor hún lou foran dedde hítarar hímayot óti ar hítarar uore mutmain razi óti Ruáinga koume kúci óde, mutmain óde, héndilla ham goríbo dé hían tarár uore fura Ruáinga koume ummid raikké. Ummid yíanoré ek ekzone ek ek dhilla hotábattára lekíyaré zahér gorér, bicí manúic ókkol kúci óiye ar hás gorí kessú buzabuzir mazé bec kom óiyaré positive negative tágileyó iín bicí hom, hás gorí ummid ziyán raikké yián bicí. Héçe bútore beggúlun eddhílla noóileyó Allah tabaraka wa taalaye ekkán ciz zorur gorí fare. Yían óiye dé hídayot, yían siríf Allar átor mazé. Hétolla duniya bórot asé dé tamam Ruáinga bái boináin beggúlune ummid rakí eddúr zeddúr rakíbar hók asé, héddúr rakónnan wajib fottí uggúa maincólla. Ze honó uggúa maincé kucíc gorí baade yó kamiyabit no foóñse dé óile, hétunor mazé Allar hañsé cúkuriya goríyaré razi ói zai fore, Allar uore dilor mazé uán aní óit fare, nakamiyabir mazé héir raikké dé hétolla kucíc gorí baade yó kamiyab nóoe dé héen hoiyaré. Hétolla hás gorí honókkan nobuzí nosindi kessú maincé sámajor bútore ziyán ektelaf gorér, yíanor zoriya siríf faida óibo dé ducmonottú, bicí boro nuksan óibo dé Ruáingattú. Ehón uggúa duniyar mazé endilla hálot soledde. Duniyai bórot Ruáinga koum unity, ittifakor, Arkanor azadilla, Ruáinga koumor hókolla foran dibolla, lou dibolla, moribólla, mariyaré moriyaré hók loibolla, héndilla uggúa duniyai bórot hálat soler, ziín ducmonolla bóliyaré boro uggúa mizail hátiyar boni giyé goi. Yíanor mazé bol óibolla bóliyaré e kemor mazé gotá hailla ziyán uggúa Global Leadership Union boni aiccé, ibá yó boro uggúa mizail hísafe toiyar óiye. Hétolla fírir mazé honó wajá sára kessú maincé yíanoré tonkid gorí uldha sídha hoóiyaré yíanor kuwot taakotoré hárái felónor mazé óit fare duniyallé mujrim, akérator mazé yó boro mujrim óiba. Kiyólla Allaye ham loibolla saádde óile manúic íbar cehéra, manúic íbar hándan, manúic íbar qualification, manúic íbar héisiyot iín nosá. Allaye saádde sirif niyot adde kolob. Zendilla duniyar mazé zinda dolil asé, nize nizolla ham nogoródde óile, nize nizor wotónor báfa nobáfedde óile, Allaye gair koum di, yá gair musolman, ziínoré musolman banaiyaré báfibolla bóliyaré dibo hoiyé dé hían duniyar zinda dolil ar hadisor kitabor hotá. Híin loi fúan gorí sailé manúic híinoré tonkid goríyaré nizoré nize borbad don, yáttu aró dhoóñr faida ar nái. Hétolla Ruáingga bái boináin beggúnottú uáno zanon sá, ehón ítara honó ARNC yó no, honó ARUGRC yó no, honó ERC yó no, honó FDMN ó no, honó organization loi bazá yó nái. Hítara zedin announcement hítarar EC committee ye de felaibó, hédin hítarar nam ó aibó, ar hédin hítarar fisóttu honnúa asé dé, honnúa nái dé, ar hítarar bútottu golot goillé hoddúr zai faribó, ar sóiyi beétor goillé hoddúr zai faribó, iín beggúlunor mustokil charter statement niyoli aibó. Yárfore onora añára hítarar uore dhoilla bodhoilla hotá hoói faijjúm dé. Ehón foijjonto Allar hañsé Ruáingga bái boináin beggúlune dua gorí, honó tarár dilor mazé unnóic bic táile hían sáf ói zaibóilla, Ruáinggalla Muhsen óibolla, Allaye hidayot dibolla, funoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.